Nawr mae'n amser I bori trwy'r papurau newydd gyda Eleri Siôn Bethan Elfen ac Owen Wyn. Pawb yn iawn, pawb yn hapus? Diolch. Da iawn, croeso ato ni. Diolch yn fawr. O, okay, Ewn ni sydd at y papurau? Ie, dim ti. O, dim fi, oce. Owain sy'n dechrau. Oce, Owain. Sori, Leri, fi sy'n gyntaf. Stori syfdanol. Ie, brif stori rydyan, mae Brangelina wedi gwahanu. Brad ac Angelina. Ie, wrth gwrs, maen nhw wedi bod ei gilydd ers rhyw 5 mlynedd nawr. So maen nhw wedi gyhoeddi eto bod nhw wedi gwahanu, ond mae'n debygol bod e'n mynd I ddigwydd unrhyw bryd nawr. Maen nhw wedi galw'r cyfreithwyr mewn, mae dyn nhw 6 o blant wrth gwrs, a ffortiwn o dros 200 miliwn. So maen nhw'n mynd I rannu popeth mae'n debyg. Ond fi cedi mynd eitha trist y stori yn nhw'n eitha licio nhw, ti'n mo? Ydy? Un o'r cyple Hollywood eitha amlwg na, ydy nhw? Na, mae'n drist top, pan mae unrhyw un yn gwahanu. Odi, mae odi. Ond oedd ysgrifen ar y mir, yn dod e? Ie. Wel, nath e drin Jennifer Aniston mor wael. Mae hwnna'n gorffennol. Ie, na. O'n I licio Jen. Ac yn anffodus. Ond cofio? A ffindiodd e hapusrwydd nawr? A ewn nhw'n ôl at ei gilydd. Ti ddim yn gallu mynd nôl. Achos alle Jen teimlo bod un peth yn mynd ddigwydd eto. Hawdd creu tan o'r hyn eilwyd. Dwi'n yn credu yn hynny. Paid o derbyn e, Jen. Paid O, Ond dyw hi wedi diweddio ddiweddad y rhywun? Na, dwi ddim wedi diweddio. Jen Branston? John Mayer? Na, come on, hwnna'n newyddion ddoi. Ddim mlaen, Jan. Oce, felly, ie, stori... Mae'n drist, ydy? Ydy. A stori drist am cyfeillgarwch sydd gyda fi hefyd. Yn amffodus Rydyan, lle ni'n bod yn ffrindiau bellach. Mae'n debyg... O, ti'n ffrindiau dy fe ty bydd? O, fe fi ffrindiau ar Facebook. A mae'n debyg bod rhaid chi beidio cael gormod o ffrindiau ar Facebook. Pwy sydd wedi gweud hwnna? Gwyddonydd o Brifysgol Rhydychen. Yn dweud na dim ond, mae'n tebyg bod yn meddyliau ni ond yn gallu derbyn 100 o gyfeillion yn ein cilch. So mae'r busnes yma o Twitter, Facebook, MySpace a cael gormod o ffrindiau yn wneud pethau'n rhy gymleth I ni. A bod chi ond just yn siarad efo 100 ar y mwyaf o bobl yn eich bywyd go iawn. Oce, faint o ffrindiau sydd pawb? Leri, na I ddod nôl at ti, ti beth ar Facebook. Oes, faint sydd ti? O, ti'n ma beth, sa'n gwybod. 500? 500? Falle? Ie, ydy hwnna'n lot, sa'n gwybod. Ydy, bad. Ydy hwnna'n lot, yn yw e? Yn drist iawn, mae gennau dros 1000, ond dwi ddim yn trio bostio fan hyn. Mae'n amlwg bod rai fi sortio hyn allan a gweld pwy ydy'r ffrindiau go iawn. Be, ti'n ei gael cyl? Falle fydd rhaid. So ta ffrindiau Facebook. A dwi'n saff? O, mae ddim ateb. Mae'n gael y search Bethan Elfen. Na, dwi'n ai siarad yn Bill Droid yn dydyn ni Rydyan ar y we. Ie. So falle gyd I aros. Fi wedi cael cyl ar Facebook. Sawl Fi gwaith. dal yna, dwi? Ti still da? Ie, ti still da. Diolch. Leri, faint sydd ti? Ti byth ar Facebook, achos nes I roi neges Penrith Hapus ti ar Facebook, a ges I neges gandol o Nebuchadnezzar yn gweud diwy Leri byth ar Facebook, felly paid y disgwyl ateb. Sdim amser y fi, sydd y fi fil o ffrindiau I gael, a goffod ateb yr holl... Ac mae rai fi gyfaddu, mae pobl yn cysylltu yn gweud, o, helo, siwr i ti, sa'i wedi gweld ti slawer dydd. A ti ddim yn... Wel, ti ddim heb siarad yn ysbryddi'n, sy'n bwyd fi ddechrau siarad yn nawr. Na neimlad di, yn fe? Ond dipyn o... A mae peth eraill y fi'n ymwyd I ar y funud, sy'n mynd I llenwi amser. Ond y peth yw, mae Daf di, mae dy fe dros fil o ffrindiau, ac mae ddim yn gallu anwybyddu neb. Mae'n derbyn pawb, mae'n derbyn unrhyw un. Mae'n derbyn pob un, sy'n lot pwy un nhw. Cysylltwch â Daf di. Facebook o'ch Daf di, prawf. Person anghennus falle. Wel, mae hi'n o'r Fred West. Fi'n credu, ni'n o'r ffrindiau. Fi'n credu. Ti'n bod, rhywun fel Ond Nigel Owens, 5,000 o ffrindiau da Nigel. Mae'n cyrraedd I limit fyna. Mae'n nabod pawb fyna, di. Mae e derbyn popeth hefyd a phob un. Ti'n bod, os eisiau pobl... O, ffindiwch rhywbeth arall yn dych amser. Right. Fel darllen. Fel ti am Big Brother, falle? Ie, cyfaliadau Big Brother yng Nghaerdydd o. Ie. Ac mae yna filoedd o freaks wedi troi lan ar gyfer y cyfaliadau. Sef y gyfres o lawr, wrth gwrs, yr unfed gyfres. A dyn ni'n falch bod Big Brother yn dod I ben? Wel, ie, mae rediad yn mynd eitha hir yn diwe. Fi'n credu bod e'n bryd I fe ddod I ben nawr. Ar ôl flwyddyn glyn, dwi'n wedi gweld ers hynny. Na gyd ti? Na, oedd hwnna'n hwyl. Ond fi'n credu dyn nhw parhau gyda'r celebrity, achos dwi yn gwylio celebrity Big Brother. Right. Ac fi'n credu bod na fywyd newydd yn dod fel enni, ond sa'n gwybod e'r cyfuniad o'r pobl mae'n dod at ei gilydd o dan yr un to yw yr rheswm mae e'n lwyddiannus.
Ond wi wir yn joio fe, ond stym diddordeb dy fi yn yr un fydd yn digwydd siwr o fod dros yr haf. Ond nes ti ddim trio, na di? Na, nes i ddim, Lenny. Na, ddo, na. Falle fi ddim digon o ffric. Ti wedi trio yn y gorffennol am blind date, do? Do, pan oedd blind date na gyda Silla Black. Achos o'n i'n digwydd bod yn gwylio teledu neithwr Take Me Out, y gyfres newydd ar ITV. Rwy'n nhw'n trio paru pobl sengod y gilydd. A nes i gyrraedd fersiwn teledu o blind date, a wedyn yn anffodus, ond wedi gofyn, paid o werthu, ond wedi gofyn i fi i weid celwydd am yn swyddi, ac o'n i yn dechrau cyflwyno ar y pryd, a o'n i ti'n fi ffili gweud celwydd. Na. A wedyn nhw, wel, yn anffodus, byddwn ni ffili dy gynnwys di wedyn. Ond na dreni. Allen ni fod yn Jenny Faulkner nawr, allen ni. Ond ti yw Leri Siôn, felly gewn ni sgwrs ar gyda'r tri yma nes mae Leri Siôn beth yna fe'n o going win!